Etifeddiaeth, Dyma Edwards. Pa ddiddordebau neu sgiliau ac etifeddwyd gen i chi oddi wrth eich mam neu fam gi? I mi, fy hoffter o farddoniaeth yw'r ateb, am hoffter o ddillad sydd ychydig bach yn anghanfensiynol. Sgwrs am Morwen Thomas, aelod o ferched y Wawr yn Llanbedr Pont Steffan, a wnaeth mi ystyried y cwestiwn. Yng ngeiriau Morwen ei hunan, nid wyf yn hoffi eistedd lawr a gwneud dim, ond rwy'n mwynhau gwneud. Mae Morwen yn gystadleuaeth cyson ar gystadlaethau crefft agored a chystadlaethau merched yr Wawr yn y sioe frenhinol, ac yn enillydd cyson hefyd, ac mae'n cefnogi eisteddfodau hardal hefyd drwy cystadlu'n yr adran hon. Eleni, enillodd y drydedd Wawr yn cystadleuaeth Radi Thomas yn y sioe frenhinol, a hynny am fap o lwybr yr arfordir Cymru wedi ei bwytho'n gelfydd. Mae'n ymddiddori mewn bob math o waith llaw, gan gynnwys peintio arsidan, collage, punch needle, feltio, gwehyddu a chroesbwyth. Mae'r pentwr o lyfrau neu chartref yn dis-tir ffaith bod Morwen wedi mynd ati i ddysgu llawer o'r sgiliau i'w hunan, gan fynychu ambell i gwrs am gyfarwyddyd pellach. Ond fe nôl i'r cysylltiad teuluol. Dechreuodd ei ddiddordeb mewn gwaith llaw adre pan ddysgwyd iddi wai a gwnïo gen ei mam a'i mam gi. Wrth gwrs oedd yn wahanol bryd hynny, roedd rhaid medru gwiro, doedd dim gwastraff i fod, meddai. Fel athrawes, gwnaed yn siŵr bod plant ysgol Cros Inn Llanon, lle bu'n dysgu am 33 o flynyddoedd ac yn bennaeth am 16 o'r rheini, yn cael y cyfle i wneud llawer iawn o gelf a chrefft. Adref, ymddiddorau merch haf mewn gwaith llaw hefyd, ac am flynyddoedd bu hithau yn dysgu tecstiliau ddisgyblion oed uwchradd. Ar ben hyn, mae Morwen wedi sicrhau diddordeb y genhedlaeth nesaf o'i theulu gan ddysgu hwyr a hwyrus i wehyddu, a hwythau wedyn yn cystadlu'n yr urdd. A nid dyma'r unig diddordeb mae Morwen wedi ei drosglwyddo i hwyrion, ifan a fflir. Yn ddiweddar, bu Morwen a Fflir yn chwarae bowls gyda'i gilydd dros Geredigion. Ac fel esbonia Morwen sydd yn chwarae'n gyson i glwb Llambed ers 30 o flynyddoedd, mae'n ddiddordeb sy'n medru pontio'r cenedlaethau. Yn y clwb hwn, mae aelod sydd dal yn yr ysgol gynradd a'r hynaf yn ei 90au. Mae'r clwb yn 100 oed eleni ac yn mynd o nerth i nerth. O, ofyn iddi, pam ddel i ddechrau bowlio. Dywed yn syml bod ei gŵr eisoes yn gwneud ac roeddent yn awyddus i rannu diddordeb. Ond ei bod yn yr un clwb, prin yw'r cyfle i chwarae gyda'i gŵr gan mai chwarae dim merched enau Morwen fel arfer. Yn ystod yr haf, tu allan mae'r chwarae, ac mae'r tîm yn cystadlu yn y Llan Lig, sef cyngrair o Dyma o wahanol ardaloedd Ceredigion. Ac mewn ambell gystadleuaeth agorau hefyd, lle bydd yn chwarae fel aelod o glwb merched Ceredigion. Eleni, daeth gryn lwyddiant wrth i'r tîm merched dros 55 oed sicrhau lle yn rownd gynderfynol Cymru. Cyrhaeddodd tîm Morwen ffeinal Cymru yng Nghwpan Safegar hefyd gan wynebu tîm o Forgannwg. Eri rinc Morwen ennill eu cystadleuaeth nhw, colli fi hanes tîm Ceredigion dros y cystadleuaeth gyfan. Yn yr haf mae Morwen yn cael cyfle i chwarae sawl gwaith yn wythnosol. Mae'r Gaeafau'n dewalach, ond mae'n parhau i chwarae ar y llain tu fewn. Mae well gen i chwarae tu fas, meddai. Mae'n fwy diddorol, gan bod y tywydd ac yn arbennig y gwynt a glypder neu sychder y llain yn bethau sy'n rhaid eu cymryd i ystyriaeth. Mae angen mwy o stamina ar gyfer gemau'r haf, gyda gêm yn medru para hyd at 2 awr. Mae angen bod yn weddol ystwyth hefyd wrth gwrs, mae tipyn o blygu a cherdded. O ofyn beth yw'r sgiliau hanfodol, mae'n dweud yn bendant taw medru rheoli'r bêl yw'r prif beth ynghyd â chanfod y llinell orau i'r jac. Gwneud hynny drwy benderfynu faint o bwysau dylid ei roi ar y bêl, neu'r woods fel y gelwyr, ac mae llygad da fantes mawr hefyd wrth gwrs. Mae Morwen yn amlwg wedi cael modd i fyw, wedi cadw'n ystwyth, gwneud ffrindiau lawer a theithio Cymru yn sgil i diddordeb. Mae'n ysbrydoliaeth. Mae'n ei glybiau bowlio ledled Cymru a nifer ohonynt a themau merched. Beth amdani? Ychydig am y gêm.
Mae bowlio lawnt yn perthyn i deulu o gemau tebyg, enghraifft bowls a chwarae'r yn Ffrainc, a hynny ar lain caled oherwydd bod lawntiau'n bethau prin mewn gwledydd poethach. Mae'r bowlio wneir ym Mhrydain yn wahanol hefyd oherwydd mae troi rowlio'r bêl a wneir yn hytrach na'i thaflu. Nod y gêm yw gael y bêl mor agos a phosib i'r jack. Credid bod yr enw jack yn dod o'r Lladin jacticus, sef taflu. Mewn bowlio lawnt, nid yw'r peli'n hollol grwn. Mae mwy o bwysau i'r un ochr, sy'n golygu bod y bêl yn dilyn llwybr nad yw'n hollol syth wrth fynd am y jack, sef pêl wen llai o faint. Chydig o ffeithiau difyr am y gêm. Mae'r llain hynaf a ddefnyddir o hyd yn Southampton, sefydlwyd hon yn 1299 AD. Mae'n y stori bod Sir Francis Drake ar ganol gêm pam y 1588 cyrhaeddodd neges i ddeud fod y Sbaenwyr ar fin ymosod. Dwedir i Drake fyny bod amser i gwblhau'r gêm cyn iddo daclo'r mat o Sbaen. Gwaharddwyd bobl dlawd rhag chwarae'r gêm gen Harri'r Wythfed, gan fod y gêm yn ei cadw rhang ei gwaith. Mae Shakespeare yn cyfeirio at fowlio lawnt yn ei drama Cymbeline.